The thing that I love about this place so much is it's a can-do place. The staff, the faculty, our students, when we say we want to try something ambitious, it's let's figure out a way to do it. In the fabulous Tandy Medical Academic Building here in Tulsa, Oklahoma. Look forward to the Michael and Ann Greenwood School of Music at Oklahoma State University. James Washington, wide receiver, Oklahoma State. Mason Rudolph, quarterback, Oklahoma State. นักกอล์ฟดังมากวันนี้เป็นศิษย์เก่าเฟาวเลอร์ Really happy for my kids as they continue to show what they're about. Guys that just keep fighting for the culture that we're trying to build, keep fighting to try to help people understand that, we got a pretty good basketball team. This is going to be a new day for OSU baseball, and it's going to be amazing to watch this complex come to life. We did build this for the students and with the students in mind. Family that loves you. Don't forget a few things. Don't forget to be passionate, live healthy, don't acquire, get involved, be honest, build strong lifelong relationships. Okay, so good morning. Thank you for coming. Thank you to KKU for letting me come and visit you again. Thank you to the School of Architecture and all the students, faculty, and staff. I wanted to show you just a little bit of background about Oklahoma State University, and I've been asked to tell you some about our programs, especially our graduate programs. So our university is not quite as large as KKU, but it's a very large school. We are located in the state of Oklahoma, which is next to Texas. Many people know Texas. So we are 4-hour drive to Dallas, Texas, 40-minute flight to Dallas, Texas, 1-hour drive to Tulsa, Oklahoma, a large city, 1-hour drive to Oklahoma City, a large city. Stillwater, Oklahoma is the name of the town where OSU is, and it has less than 50,000 people, not including students. It's a very pleasant place to be. The cost of living in Oklahoma and in Stillwater, Oklahoma is very low for the United States. So it's a very good place to live, and it's very affordable. ก็คือ
มหาลัยนี้อยู่ในเมืองสติลวอเตอร์นะฮะเป็นเมืองเล็กๆอยู่ไม่ไกลจากดัลลัสเท็กซัสอยู่ไม่ไกลจากเมืองใหญ่ๆของรัฐโอคลาโฮมา2เมืองนะฮะก็คือโอคลาโฮมาซิตี้กับเมืองเทลซารู้สึกเมื่อกี้แล้วก็ถือว่าเป็นเมืองที่จริงๆแล้วเป็นเมืองที่ค่าของชีพถูกถ้าเปรียบเทียบกับเมืองใหญ่ในอเมริกาคือถ้ามหาลัยใหญ่ๆเนี่ยจะอยู่ในเมืองเล็กๆอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็จะมีค่าของชีพถูกจริงๆก็ไปเมืองใหญ่ก็ไม่ยากอะไรประมาณนี้ตัวนี้จะอยู่กลางๆประเทศเหนือเท็กซัสพวกเราจะรู้จักเท็กซัสStillwater, Oklahoma is a very friendly place. OSU is very friendly. We have had many Thai students in the past at OSU, and there is a Thai student organization. And in fact, they had a party last week and invited me, but I was here with you. We have Thai students at OSU, and there's a Thai student organization, and we have alumni, like I have one in Bangkok and one in Chiang Mai, but right now in my department, I don't have Thai students, but I have. ก็คือว่าเขาบอกว่าเมืองสติลวอเตอร์เมืองที่ตั้งของมหาวิทยาลัยนี่เป็นเมืองเล็กๆแล้วก็ผู้คนใจดีแล้วก็มหาวิทยาลัยก็ผู้คนก็ใจดีแล้วก็มีนักเรียนไทยอยู่เยอะพอสมควรผมว่าเป็น100-200 คนนะแล้วก็มีเขาเรียกว่าสมาคมนักเรียนไทยอยู่ในนั้นนะฮะอยู่ใน OSU ซึ่งเมื่ออาทิตย์ก่อนเขาเพิ่งมีการพวกนักเรียนไทยเขาจะมีปาร์ตี้มีอะไรกันบางทีก็จะเชิญอาจารย์มาด้วยเขาบอกเขาโดนเชิญอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้ไปแล้วก็เขามีนักเรียนที่เป็นคนไทยเป็นศิษย์เก่าเนี่ยอยู่ทั้งกรุงเทพทั้งเชียงใหม่แต่ช่วงนี้ไม่มีก็คิดว่าพวกเราน่าจะเป็นลูกศิษย์เขาได้ครับผม So also, in the past, OSU has had program to bring Thai students. So I had another student in Bangkok and all his friends who came and audited classes for me. And he is in architecture, and he's outside of Bangkok. So Pornchai Temten Thai, and he came and studied for 2 years, took classes. So we have many landscape architecture students that come from Thailand to OSU, and we have a lot of interaction with Thai students. So I would welcome the opportunity for you to come. Right now, I also have several students from Asia. I have one Chinese student who came into the interior design program 2 years ago, and most recently she was named one of the outstanding top 10 students in our college and got a large award. And she was funded to travel on 2 trips with me, one to San Antonio, Texas, and one to North Carolina to do research projects. So I also have some funding for students who do research with me. ก็คือว่าตอนนี้เขามีนักเรียนไทยอยู่แล้วก็มาลงเรียนกับเขาเนี่ยอยู่นะฮะแล้วก็มีนักเรียนเขาจะมีโปรแกรมพวกที่มาเรียน landscape แล้วก็มี interior design แล้วเขาก็บอกว่าเขามีนักเรียนจากเอเชียอยู่จำนวนหนึ่งคนหนึ่งเก่งมากเป็นคนจีนแล้วก็ได้ทุน scholarship ก็จะได้เดินทางไปกับเขาไปซานอันโตนิโอที่เท็กซัสแล้วก็นอร์ทแคโรไลนาที่ไปทำวิจัยร่วมกับเขาเพราะว่าถ้าเป็นนักเรียนเก่งเขาก็จะถูกจับทำวิจัยแล้วก็ได้เดินทางได้ไปเที่ยวไปทำวิจัยกับเขาด้วยครับผม So I'm going to read you just a little bit, then I'm going to show you a few slides, and then hope I can find this other video. So our college is called the College of Human Sciences, and we believe in the person, the people, the human. And in our college, we have design, housing, and merchandising. That's the department that I'm in. We have hospitality and tourism management. We have nutritional sciences and human development, family science. So we have a very large building. We just did a huge renovation and addition, and it's has restaurants in our building, very big spaces, very, very nice for students. Lots of laboratories and studios with 3D printers and virtual reality, a lot of technology.
เขาคณะเขาเป็นชื่อคณะ Human Science นะฮะ Let me see it. Human Science ซึ่งจะมีสาขาต่างๆอยู่หลายสาขาแล้วเขาก็บอกว่าคณะเขาเป็นคณะที่ใหญ่มากมีอุปกรณ์มีอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะในโปรแกรมนี้The Graduate Program ก็จะมีเรื่องของดีไซน์มีออกแบบhousing แล้วก็ merchandise ไม่ได้คือพวกพาณิชยกรรมพวกนี้พวกทำบูธทำพวกเกี่ยวกับการพาณิชย์ต่างๆแล้วก็ housing นี่ก็คือบ้านเราก็คือการเคหศาสตร์พวกนี้นะฮะแล้วก็ดีไซน์ก็คือจะมีออกแบบต่างๆหลายสาขานะฮะก็เป็นถือว่าเป็นคณะที่ใหญ่ของ OSU ครับ So we offer a Master of Science in Design, Housing, and Merchandising, and a Doctor of Philosophy or Ph.D. in Human Sciences with a specialization in Design, Housing, and Merchandising. So students that were interested in studying something related to buildings or architecture or lighting, they would come in under the Master of Science degree, or if you already have a master's, then you come in for the Doctor of Philosophy. So we have several students that come from architecture or facility management or engineering or areas similar to that. คือเขามีปริญญาโทกับปริญญาเอกนะถ้าเราจบป.ตรีก็สามารถที่เข้าเรียนได้ในสาขาที่เกี่ยวข้องก็คือพวกเคหการก็คือ housing แล้วก็ merchandise นะฮะ merchandise ก็คือ what's the meaning of merchandise Merchandising is like retail, sales, kind of like marketing, but it's the visual aspects of stores, store design. ก็คือพวกทำร้านค้าให้เช่าตกแต่งอะไรพวกนี้แล้วก็interior design อาจารย์เขาก็จะเชี่ยวชาญเรื่อง lighting หรือว่าโดยเฉพาะเขานี่ก็จะเป็นเรื่อง lighting อยู่แล้วเขาทำงานกับอาจารย์บอยค่อนข้างที่จะเยอะเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะติดต่อได้หรือว่าถ้าใครจบโทแล้วนะฮะมีนักศึกษาป.โทเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าเรียนต่อระดับปริญญาเอกได้ก็จะมีนักศึกษาที่จบทางด้านทั้งสถาปัตย์ Facility Management ก็คือ FM เนี่ยเพราะอเมริกาเขาจะมีหลักสูตร FM ปริญญาตรีแล้วก็จะมีทางด้าน Engineer เนี่ยมาเรียนกับเขาครับ So we talked about our building. I think our building is 250,000 square feet, 4-story building with lots of interesting spaces. You saw a little bit of an overview of the campus, just the flyover. You saw sports are a big deal. At OSU, we have big golf team, very good golf team, basketball team, very good basketball team, great football team. They're getting ready to go to a bowl, football bowl. And we have excellent baseball, so lots of athletics. The students have a very large complex with all kinds of exercise equipment and swimming pools and climbing wall. It's very nice. เรื่องกีฬาเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะของมหาวิทยาลัยในอเมริกาจริงๆอาจารย์บอยจบจากมิชิแกน University of Michigan โคตรดังเลยกีฬาแต่มหาลัยผมไม่มีทีมกีฬาเป็นมหาลัยเล็กๆอยู่ในเมืองเพราะฉะนั้น OSU นี่ก็เป็นมหาลัยที่เก่งเรื่องกีฬามากพอเขาจะมีอีเวนต์กีฬานะเวลาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นฤดูอเมริกันฟุตบอลอย่างเงี้ยโอ้ถ้าคนชอบกีฬาอาจารย์หมอยไม่ดูอะไรเลยใช่ไหมดูนักศึกษาก็จะได้ราคาพิเศษตัวซีซั่นอย่างเงี้ยซึ่งแต่ผมเคยไปเรียนภาษาที่อลาบามานะก็จะมีซื้อตั๋วซีซั่นแล้วเอามาขายต่อเพราะว่าเมืองพวกนี้นะเมืองเล็กๆพวกเนี้ยทีมมหาลัยคือทีมของรัฐเลยเพราะฉะนั้นคนในรัฐทั้งหมดนี่ก็จะเชียร์ทีมมหาลัยก็จะมีอเมริกันฟุตบอลมีบาสเกตบอลมีเบสบอลแล้วก็เมื่อกี้ก็มีทีมกอล์ฟที่เก่งมากโอคลาโฮมาแล้วก็มีคนหนึ่งริกกี้ฟาวเลอร์ถ้าเราไปเสิร์ชดูน่าจะเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นเป็นนักกอล์ฟที่มีชื่อเสียงของอเมริกาครับผม So a little bit more about Stillwater. The campus is very large, expansive spaces, but then we also have a very nice downtown, a small Main Street area of downtown that has little restaurants and shops and cafes and bars and fun stuff for students. And there is a bus that goes to Tulsa, so it's very easy mass transportation to visit the nearby cities. And we have a small airport
That only flies to Dallas, Texas, but from Dallas you can go many places. ก็คือ Still City Stillwater เมืองชื่อ Stillwater นี่เป็นเมืองมหาวิทยาลัยเล็กๆเนี่ยก็เมืองพวกนี้จะเป็นเมืองที่น่ารักครับเป็นเมืองมหาวิทยาลัยแล้วก็ปลอดภัยนะผู้คนก็จะน่ารักส่วนใหญ่ก็เป็นนักศึกษาก็จะมีย่านผับบาร์ไม่ขาดแคลนนะฮะทุกวันศุกร์นะฮะ แล้วก็เขาจะมีรถบัสไปยังเมืองทัลซาประมาณ1 ชั่วโมงแต่ว่าเขาจะมีสนามบินเล็กๆมหาลัยพวกนี้เมืองเล็กๆพวกนี้จะมีสนามบินเล็กๆแต่สนามบินเขาเนี่ยจะบินไปดัลลัสที่เดียวแล้วค่อยไปคอนเนคไฟล์จากดัลลัสไปที่อื่นๆได้ทั่วโลกครับ Tulsa, Oklahoma is very famous for Art Deco buildings, so you could Google that. There's a lot of really special buildings that you can tour. So many things of architectural interest, especially in Tulsa. เทลซานี่ที่รัฐโอคลาโฮมานี่เป็นเมืองใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยประมาณ1 ชั่วโมงแล้วก็เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงของ Art Deco ถ้าใครศึกษาเรื่อง Art Deco ของในอเมริกาก็จะเกิดขึ้นประมาณปี1920-1930นี่จะเป็นช่วง Art Deco ในอเมริกาครับ Okay, so why would you want to get a graduate degree? You may want to specialize in a particular area, and so I'm happy to tell you more about our faculty members and their specializations and the kind of equipment that we have. But you might want to gain a special knowledge for a competitive advantage. พูดถึงว่าทำไมถึงเราต้องเรียนปริญญาโทนะฮะก็มันมีความสำคัญที่ไอ้นั้นต่อไปแล้วเขาก็ตัวของหลักสูตรเขาเองก็จะมีอาจารย์ที่มีชื่อเสียงแล้วก็จะมีสามารถที่จะพัฒนาต่อไปสกิลของเราได้ครับ You may want to conduct research on a problem area. So a doctorate is going to be a research degree, and a master's, we have the choice of either a design thesis or a research thesis. So you could be involved in some aspects of research at the master's level and definitely at the doctoral level. ก็คือในปริญญาโทจริงๆแล้วเวลาที่เรียนปริญญาโทนี่มันจะมีทางเลือก2 ทางคือเป็นดีไซน์ approach ก็คือเรียนดีไซน์เหมือนเดิมอ่ะอันที่2คือเป็น research ปริญญาโทในประเทศไทยมี research อย่างเดียวคือทำวิจัยแต่ของอเมริกาเนี่ยอย่างที่ผมเรียนก็เรียนสตูดิโอแล้วก็จะมีทีสิทธ์ตัวสุดท้ายทีสิทธ์เหมือนทีสิทธ์ป.ตรีของเราเลยแต่ง่ายกว่าบุ๊กง่ายกว่า I'm not sure is that the design thesis you have to have the books It's usually drawings. Yeah, it's usually a Just set of drawing. drawings. just They like have studio an exhibit. โอเคก็คือของเขาก็จริงๆแล้วทั่วไปนะอเมริกาก็จะมี2ดีไซน์โปรแกรมนี้ก็จะมี2แบบคือแบบมีทีสิทธ์ก็ไม่มีทีสิทธ์ไม่มีทีสิทธ์ก็คือบางทีก็จะเรียนสตูดิโอจบไปก็จบป.โทเลยแต่ถ้ามีทีสิทธ์ก็คือทีสิทธ์เหมือนป.ตรีบ้านเราอ่ะถ้าเป็นดีไซน์สตูดิโอถ้าเป็นดีไซน์โปรแกรมเหมือนทีสิทธ์ป.ตรีเรานี่เยอะเลยแต่ง่ายกว่า And then many of you may want to teach. So to teach, normally you'll need a master's and or a doctoral degree to teach at a university. ก็มีทั้ง Ph.D และ Master Ph.D ก็คงเป็น Research นะครับ So these are just our areas. I don't know if we have anybody here from textiles, but apparel design and production, those are the fashion people, also functional apparel. So our apparel people have a lot they're working on for firefighters, for police forces, for the military. So they do garments that have function to them, like they keep the firefighters cool or they protect, they have armor for the police. ก็คือจริงๆแล้วเขามีสาขาทางการออกแบบและ Product นี่ก็คือเขาเคยคุยกับผมแล้วว่าก็คือสาขาหนึ่งที่น่าสนใจที่เขามีชื่อเสียงก็คือด้าน Textile คือเรื่องผ้าแต่ผ้าเขาจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีการทำผ้าให้กับตำรวจดับเพลิงหรือว่าให้กับอะไรเนี้ยที่ป้องกันเพลิงอะไรพวกเนี้ยที่เป็นเทคโนโลยีเส้นใหญ่อะไรพวกนี้นะฮะ And then I think so. It probably depends on how many textiles courses they've had or apparel courses, but the faculty would review their portfolio and the degree is for a master's level would be a Master of Science in Design, Housing, and Merchandising. So they would come in and then they would pick which area. So if they want to go more in that direction, they probably have a
maybe some more classes beyond architecture to take. ก็คือปริญญาโทเขาจะเป็น Master of Science นะฮะเป็นเขาเรียกว่าวิทยาศาสตร์บัณฑิตวงเล็บนะฮะเป็นสาขาของเขาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนใหญ่ตอนนี้อเมริกาตอนนี้ส่วนใหญ่อเมริกาเป็น M Science หมดละ M Art ที่มีอยู่ไม่กี่ที่แล้วครับ So interior design is my area. So is the area probably most of you would come in under, which is basically interior architecture. And our faculty focus on many different building types like airports, retail stores, office buildings, complex buildings of all sorts, transportation facilities, just everything really. And it's basically interior architecture. คือสาขาที่เขาอยู่ก็คือสาขา Interior Design ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการออกแบบ Interior ของหลายฟังก์ชันนะไม่ว่าจะเป็นโรงแรมสนามบินอาคาร Office Building ต่างๆก็จะเป็นการเชี่ยวชาญทางด้านนั้นครับ You can focus on lighting. Lighting is sort of my specialty, lighting design for buildings, lighting systems, and also working with color, so color systems, and facility management. We do offer courses in facility management, so that would be more about the building and the building systems and maintenance and keeping the building running and the economics behind that. คือทางเชี่ยวชาญของเขาก็จะเป็นเรื่อง lighting นะฮะนอกจากนั้นสาขาเขาก็จะมีเรื่องของ facility management ก็ facility management จริงๆเป็นสาขามันเกิดขึ้นช่วงที่ผมไปเรียนนะตอนนั้นมันมีอยู่แค่2มหาลัยตอนนี้มีอยู่ทุกมหาลัยประเทศไทยรู้สึกจะมีอยู่แค่น่าจะจุฬากับศรีปทุมหรือเปล่าตอนนี้ก็เป็นสาขาที่น่าสนใจนะเป็นการจัดพื้นที่จัดการพื้นที่ภายในตัวอาคารนะฮะตัวนี้ถ้าใครสนใจจะไปเรียนต่อด้านนี้ก็เป็นด้านหนึ่งที่น่าสนใจหรืออาจารย์เปิ้ลจะไปเรียนต่อเอกไหม FM ครับผม And the other area is merchandising. So I actually have 2 degrees in merchandising, but I don't teach in merchandising. But this has to do with retail stores and the appearance of stores and the selling of things in stores. But all of our faculty and students work together and take some core classes together and maybe do research together. จริงๆเขาจบทางด้าน merchandise ด้วยนะฮะแต่ว่าเขาไม่ได้สอนสาขานี้โดยตรงแต่ว่าสาขานี้ก็จะเป็นเรื่องของการจัดตกแต่งร้านค้า retail shop อะไรพวกนี้รวมทั้ง exhibition ต่างๆแต่ก็ร่วมมือกับ interior อยู่เพราะว่ามันเป็นสาขาที่เกี่ยวข้องกัน Okay, so they're just showing you some areas that you could go into if you got a Ph.D. So research or administration, so you could become a vice president of a university, something like that, or a dean. Management, so managing a facility, maybe a research facility, and then of course teaching. ก็คือ Ph.D. เนี่ยก็จบไปก็จะเป็นนักวิจัยหรือว่าเป็นผู้บริหารนะฮะยกตัวอย่างเป็นรองอธิการหรือเป็นคณบดีเป็นอะไรอย่างนี้แล้วก็เรื่องการจัดการแล้วก็จะเป็นเรื่องของการเป็นอาจารย์เป็นครูสอนเป็นอาจารย์สอนครับ So our resources for working with students are state-of-the-art laboratories featuring virtual and augmented reality software and equipment, Zone Product Studio, cutting-edge computer-aided design programs, cutters, printers, digitizers, and we have Gerber technology for the textiles and apparel laboratory. Yeah. Facility ก็แน่นอนฝรั่งมีครบอยู่แล้วในเรื่องของไม่ว่าจะเป็น lab ต่างๆรวมทั้ง lab ที่พูดถึง lab textile พวกทดสอบเนื้อผ้าเนื้ออะไรพวกนี้เขามีครบอยู่แล้วตัวนี้ไม่ต้องห่วง Okay, and so a little bit more. This is what we look for in master's students, especially in interior design or interior architecture. We're looking for how you're doing in school as an undergrad, so transcript of your academic work. We're looking for GPA translated to U.S. system of 3.0 or higher. Letters of recommendation that we heard all about already from our previous speaker. Those are very important. Statements of your purpose and goals, why you want to get an advanced degree, and what's your purpose. Resume and TOEFL scores, if English is not your first language, GRE or GMAT scores,
verbal, quantitative, analytical, and writing. And then for architecture students, we would be looking to review your portfolio. So it would be images of the work that you had completed at KhonKaen. So they have to have both TOEFL and GRE or Yes, they have to have TOEFL score and GRE or GMAT. อันนี้โหดนิดหนึ่งนะฮะจริงๆแล้วสิ่งที่จะต้องใช้ในการสมัครก็คือ transcript นะฮะเป็นภาษาอังกฤษมีอยู่แล้วเกรดอะไรขึ้นไปอ่านซิใครไม่ถึงยกมือขึ้น GPA นะฮะ3ขึ้นไปนะตัวนี้ผมถึงบอกว่ามันสำคัญนะอย่าหล่อแหละเรื่องนี้3ขึ้นไปแต่จริงๆแล้วถ้าไม่ถึงจริงๆลองสมัครได้บางทีเขาก็ให้นะฮะตรงนี้อย่าตกใจผมมีเพื่อนๆเคย 2.4 แล้วเขารับก็มีนะเขาประกาศไว้งั้นแหละนะฮะแล้วก็ letter recommendation อย่างที่ผมบอกต้องเอาใจอาจารย์บอยไว้เอาใจอาจารย์เปิ้ลไว้ว่าพวกนี้เขาจะเขียนให้ดีได้หรือไม่ดีก็ได้ถ้าไม่ดีไม่ต้องส่งนะฮะแล้วเวลาที่แรงเวลาที่เขาเขียนว่าดีมากอะไรพวกนี้เรท1 ถึง 5 ดีที่สุดถ้าอาจารย์มาร์กที่3ที่2ก็ไม่ต้องส่งเลยต้องมาร์กที่4กับ5เท่านั้นนะฮะเวลาสมัครต้อง5เกือบหมดแล้วก็มา4บางอันเพื่อให้มันดูดีนิดนึงแล้วก็เมื่อกี้back to the little bit อันที่3คือ statement of purpose ก็คือว่าทำไมเราถึงอยากจะเรียนต่อเราอยากไปเรียนแล้วมันจะเป็นประโยชน์ยังไงเราจะจบไปทำอะไรพวกนี้เขียนไว้เลยนะหน้า1 2 หน้าก็ได้เขียนไว้เลย resume ผมถึงบอกว่า resume เราสำคัญ resume ข้าพเจ้าจบการศึกษาปริญญาตรีของมหาลัยขอนแก่นจบไม่มีอะไรเลยไม่มีตัวตนเลยแต่ต้องบอกว่าเราเป็นประธานเชียร์เราเป็นนักแสดงเราเป็นนักกีฬาเป็นอะไรเนี่ยมันจะมีอะไรที่เปิดดูอีกครั้งหนึ่งแล้วเวลาเขียนรีสูเม่อย่าเขียนหลายหน้านะถ้าอยู่ในหน้าหนึ่งได้จะดีมากเขาจะไม่เปิดไปเปิดมาเยอะนะฮะแล้วก็ TOEFL หรือ IELTS ก็ได้ IELTS นี่ตอนหลังๆรู้สึก IELTS มันจะง่ายกว่า IELTS มันจะมีสัมภาษณ์ด้วยแต่ว่า TOEFL มันจะต้องเรียนเพื่อการสอบเลย GRE ผมสอบทีนึงแล้วผมไม่สอบอีกเลยอาจารย์บอยเคยสอบไหมไม่เคยสอบผมสอบทีนึงแล้วผมยอมจริงๆGRE มันจะมีพาร์ทคำนวณด้วยพาร์ทภาษาด้วยพาร์ทภาษายากมากแต่พาร์ทคำนวณง่ายมากนะฮะตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนไทยก็พยายามทำคะแนนส่วนคำนวณให้ได้ GMAT ไม่ต้องพูดถึงไม่แล้วก็พอร์ตโฟลิโอเราต้องเตรียมพอร์ตโฟลิโอไว้นะฮะYou translated for me. I also emphasize the clear statement of purpose and goals. Resume is what you did. Statement of purpose is now that you did that, what do you want to do now? Okay. That's what they are looking for. Okay. But if you say, I want to fly a plane, then that is not the place for you because it doesn't serve the purpose. อาจารย์จิราเขาก็เน้นว่าไอ้ statement of purpose เนี่ยสำคัญมากเพราะว่า resume คือสิ่งที่เราทำเมื่อผ่านไปแล้วแต่ statement of purpose คือเราอยากเป็นอะไรหลังจากจบแล้วหรือว่าการเรียนนี่มันจะช่วยอะไรให้เราอย่างสมมติว่าเราส่งไปแล้วบอกว่าปลายทางเราอยากเป็นนักบินเขาก็ไม่รับแล้วมันไม่เกี่ยวข้องกับเขาอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับผม So right now, many of you have opportunities to participate in research projects. So some of you, for example, last week and this week are going to visit Buddhist temples, which we are documenting with many instruments, and we're measuring, gathering data. Even participating in the research project should be something you put on your resume. And then if that project is presented at a conference, even if the student is not the presenter, the student should still put that on their resume because they contributed, and that will be of great interest to any graduate school which you apply to. That's good. อันนี้สำคัญเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่านักศึกษาน่ะป.โทใช่ไหมหรือว่าป.ตรีเนี่ยถ้าไปทำช่วยอาจารย์ใส่ในรีสูเม่ได้เลยอย่างเช่นไปช่วยออกแบบวัดหรือว่าวิชา individual study ที่เรียนกับผมเนี่ยเขียนไปเลยว่าไปช่วยอาจารย์ทำงานนี้หรือถ้าไปบอกว่าไปช่วยอาจารย์ทำวิจัยดีมากเลยใส่ในรีสูเม่ใส่ไปเลยแม้ว่าเราจะไม่ได้เอาวิจัยนั้นไปใช้อะไรก็ตามแต่ว่าได้ไปช่วยอาจารย์เซอร์เวย์รีเสิร์ชมันจะเด้งขึ้นมาเลยเด้งขึ้นมาสนใจตัวนี้สำคัญนะ
All right. Sorry, but I need. So if the student name appears on the conference paper inside it, Google will pick it up and match it, right? Because if the paper that is presented at a conference has all the participants, in their name included in it, the PI, co-PI, and the participants, when a Google does the database search, it will pick up that name and then student match it with the student's claim that I worked on this project. It validates it. Well, sometimes we have students that might be a co-author, like possibly Junior and Hani, but sometimes the students are acknowledged that they gathered some data, but maybe they never worked, so it varies. ก็คือที่เขาพูดว่าถ้าสมมติว่ามีชื่อพิมพ์ร่วมนี่ก็ยิ่งจะดีใหญ่เพราะมันจะเด้งขึ้นมาใน Google เลยแต่ว่านี่พูดถึงว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นผู้ช่วยเฉยๆเราไม่ได้ตีพิมพ์ด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นประโยชน์อยู่ดีเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้คุณมองไม่เห็นค่าตอนนี้หรอกแต่พอเราจะจบเราจะไปสมัครแม้กระทั่งสมัครเรียนโทในประเทศไทยจริงๆนะถ้าคุณบอกว่าคุณเคยเป็นผู้ช่วยวิจัยเคยทำงานช่วยอาจารย์หรือเคยไปช่วยออกแบบพวกนี้เป็นประโยชน์หมดครับผม Maybe we want to share, if you haven't already, that we had, when I came in 2016, we did quite several research projects with Professor Chamnin and Professor Yingzawad and many other architecture faculty. And many of those projects have since been presented at conferences with some students as co-authors and some were acknowledged. It depends on their contribution and what your faculty ask how to do. But you may want to if you're not already doing it, you may want to be very active because that's something that already shows success, even at the undergraduate level. And if you apply to graduate school and you have that on the resume, that then the people who receive your application will understand that you already get it, you already understand, and you're already working on some complex research, and you understand something about research. That's very good. จริงๆปีที่แล้วเข้ามาไม่รู้ว่าใครได้ช่วยเขาทำงานอะไรไหมในโปรเจกต์หรือว่าในรีเสิร์ชพวกนี้เขาบอกว่าตอนนี้ไอ้ที่ทำไปเมื่อปีที่แล้วเขาตีพิมพ์เยอะละเพราะฉะนั้นตัวนี้สามารถที่เอาไปอ้างได้ว่าเราช่วยในการทำงานของเปเปอร์นั้นเปเปอร์นี้ครับ So other students might be looking for opportunities to present in KhonKaen or in Thailand or maybe at BTAC. So maybe like Rainer would want to present at BTAC next year, some slice of the research with faculty as a co-author. So I think many opportunities stem from getting involved in these research projects. เขากระตุ้นว่าจงไปร่วมทำพวกนี้เพราะว่าปีหน้าเนี่ยจริงๆแล้วหลักสูตรของปโทเนี่ยทั้ง3หลักสูตรเนี่ยเราก็มีงานคอนเฟอเรนซ์โดยเฉพาะBuilding Technology มีทุกปีนะ BTAC แล้วก็ลองร่วมมาช่วยพี่ปโทหรือมาช่วยอาจารย์ก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับ So getting back to graduate school, if you want to come, and I hope you will, but if you want to come, this is typically how it works, and especially how it works at OSU, is we often give assistantships, especially to international students who are of high caliber and who have very good recommendations from their faculty, who have a good GPA and that sort of thing. So we have two types of assistantships. One is a research assistantship, and that means you will be working on a research project similar to what we are doing right now with the temples here in Thailand. And then we have a teaching assistant, which means you might be co-teaching or helping to run a design studio, or you might be teaching a course on your own. And for that, you have to satisfy English proficiency requirements because you'll be teaching in English. So for some international students, it's easier to get a research assistantship because your speaking English doesn't have to be at as high of a level, and you have more time to work on your English while you are, for example, at OSU, and maybe you get a teaching assistantship for later in your academic career at OSU. Some students get both. ก็คือจริงแล้วทีนี้วิธีที่เราจะหาเงินจากการตอนเป็นนักเรียนเนี่ยมีอยู่2ทางคือเป็น research assistant ก็คือ RA ก็คือเป็นผู้ช่วยวิจัยอาจารย์ซึ่งอย่างอาจารย์นี่เขามีวิจัยเยอะถ้าสมมติว่าเรา
ดูโดดเด่นและอาจารย์เขาดึงไปช่วยวิจัยเราก็จะมีเงินค่าตอบแทนอันที่2คือ T4 Assistant ก็คือเป็นผู้ช่วยอาจารย์ในการสอนมันก็จะมีหลายเลเวลตอนที่ผมเรียนช่วงไม่มีเงินผมก็ไปเป็น TA นี่แหละทีนี้ TA เนี่ยบางทีถ้าเราเก่งมากพอนี่เขาก็จะยกคลาสให้เราสอนบางคาบเลยแต่บางทีเราก็อาจจะเป็นแค่รวมคะแนนเก็บหรือว่าเวลาที่นักศึกษาป.ตรีมีปัญหาอะไรก็จะวิ่งมาหาเราแทนที่จะวิ่งไปหาอาจารย์หรือว่าเก็บงานทำคะแนนให้อาจารย์เพื่อนี้อย่างของเขานี่ก็ต้องการภาษาที่ดีนิดหนึ่งเพราะว่าต้องติดต่ออาจารย์แต่ช่วงผมเป็น TA นี่ผมเป็นอยู่2อย่างคือเป็นแลบคอมไม่ต้องพูดอะไรมากก็เฝ้าคอมเวลาที่นักศึกษามีปัญหาอะไรก็วิ่งมาถามเราโปรแกรมคอมปริ้นไม่ออกอะไรพวกนี้เฝ้าคอมก็ได้ชั่วโมงหนึ่ง12 เหรียญซึ่งเยอะนะช่วงนั้นแล้วก็อีกอันหนึ่งคือเฝ้าห้องสมุดก็ถือว่าเป็น TA อย่างหนึ่งของโรงเรียนผมก็คนมายืมหนังสือแต่ช่วงนั้นเฝ้าห้องสมุดมันจะต้องมีหน้าที่เตรียมโปรเจคเตอร์เตรียมอะไรให้อาจารย์ด้วยเวลาที่เขามีสอนในพวกนี้ก็เป็นงานในคณะที่สามารถทำเงินพอรอดได้นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเราสามารถเขียนแบบอะไรได้ก็ไปทำงานนอกได้ด้วยครับ Now, most of our assistantships pay pretty much all of school. So they would pay for your tuition. Usually they pay for your fees. And you will take classes and be working either as a research assistant or a teaching assistant. However, there is a requirement from the state, and this is not my area of expertise, but that there's you have to show that you have so much money, I guess, back at home or available to you, because they don't want you to get caught and not be able to get home, I guess, later. Per year or just statement? I don't know. Okay. I can check on it if someone's I interested. think it's like a bank statement. Yeah. ก็คือว่าแต่ว่าทีนี้เราจะไปเรียนเนี่ย Like parent. ก็ต้องมี bank statement เพื่อรับรองว่าเรามีเงินอยู่เท่านี้เพื่อที่จะบอกว่าเราสามารถที่จะเรียนได้หรือว่าเป็นทุนตั้งต้นได้เพราะฉะนั้นก็บอกญาติพี่น้องเอาเงินมาเข้าในบัญชีเราบัญชีพ่อแม่เราให้ได้จำนวนเนี้ยเพื่อที่ไปโชว์เขาแล้วค่อยถอนออกก็ได้ครับผมครับ Now, for U.S. standards, for America standards, as I mentioned, Oklahoma has a very low cost of living, but it's higher than it would be in Thailand. So we do have many housing options. We have dormitories on campus, and they have many different levels of dormitories. Some are older, some are brand new, some are suites, some are very fancy. And then we have a lot of off-campus options. And because Stillwater is pretty small, many students live off-campus and walk to school or ride a bicycle to school or ride a scooter to school or motorcycle to school. So some of them live off-campus and many students share accommodation. So we have many students living together sometimes, depending if that's what they want to do. We also have student houses right outside of campus. So it kind of depends on what you want to do. If you are interested, we do have a big website that tells you a lot more detail about costs and housing options, but I can tell you there are many options for housing. ก็คือที่พักทีนี้หอมันก็จะมีหอในหอนอกเหมือนบ้านเราอะฮะแต่ตอนที่ผมอยู่เนี่ยผมอยู่หอในก็จะมีข้อจำกัดหลายๆเรื่องหอนอกก็สามารถที่จะแชร์ห้องแชร์อะไรกันได้อาจารย์บอยอยู่หอในหรือหอนอกอยู่ข้างนอกถูกกว่าไหมปกติหอในอย่างของผมนี่หอในจะถูกกว่าเพราะว่ามันอยู่กลางเมืองใหญ่เมืองชิโกเพราะฉะนั้นหอนอกจะแพงกว่าถ้าจะถูกกว่าก็จะไปไกลนิดนึงแต่ว่ามันก็จะแชร์อยู่หลายๆคนได้พวกนี้แต่จริงๆแล้วเขาก็จะมีเว็บไซต์สำหรับแนะนำเรื่องหอพักนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นหอในต้องจองเนิ่นๆจะต้องนานนิดหนึ่งครับผม I want to see if I could find that. Okay. For international students, it's an experience that they don't get at home. It's really different. I mean, in Mexico, we don't have this kind of stuff. And I mean, the school pride that everyone has for their college, it's just amazing. I wish I had it in Mexico. Some international tailgating at OSU football games is a tradition that students cherish during their time in Stillwater. For international students, it's an experience that they don't get at home.
Nah, it's real different. I mean, in Mexico we don't have this kind of stuff. And I mean, the school pride that everyone has for their college, it's just amazing. I wish I had it in Mexico. Some international tailgates get so diverse that one might think that they're in a United Nations assembly instead of a football game. And I'm from Mexico. From Adelaide, it's on the south coast of Australia. I'm from Chile. I'm from Tanzania. I'm from France. I'm from Venezuela. I'm from the UK. I'm from Spain. From South Africa. I'm from Brazil. These exchange students from countries all over the globe get together before games to grill food and socialize. They even add their own flavor in by dancing. Pablo Vega Asas is from Spain. He says his favorite part about tailgating are the friendly people. The people like talking, having a good time, drinking beers and everything, the environment, everything. Tailgating at OSU has turned into a way where international students can interact with fellow American students. It's so easy. Everyone, they just come up to me, they want to share food, and yeah, you guys are the best people. I love America. For O-State TV, I'm Jose Miguel Polanco. Okay. Oh, that's it. Okay. ก็ประมาณนี้นะฮะมีถ้าอยากดูอะไรเพิ่มเติมก็เข้าไปดูที่ OSU TV จะมีเหมือนกับสเตชันเป็น OSU TV ก็จะเข้าไปดูได้ก็มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับสมัครเลยไหมyes Honey they have Honey. Yeah, good afternoon, Professor. I'd like to hear your presentation about your Master and Ph.D. program. And I would like to ask about the requirement to apply the doctoral degree, something. And beside that, the requirement that mentioned in the slide, is that do we submit the financial supporting or financial statement before we apply to the university that we proclaim that we proper enough to cover the financial or something? I think I understand. So the way OSU does graduate school is you apply to the graduate school. So I can help you and show you the links and all that. And I think there's some of that in here. I'll pass this around. But you apply first with your scores and your transcript, your GPA, and all that. And then the process moves forward. If you meet the graduate school requirement for OSU, then they send your additional information that's required, like your portfolio and your letter of intent, and then the faculty in our department review that. The financial. Yeah, I don't. I think I have experience. We will find out. Okay. Actually, from my experience, all of them will include in the application form. So you have to submit a financial statement, or bank statement. But for me, I got scholarship from government. So the government will give you the financial statement form, and you submit with the application form, with the recommendation and everything together in the first process. Yes, but some university you can submit and you left something, they can ask you for that. Yeah. Okay. If there's something lacking, they'll ask you. And I would also recommend that if you are going to apply, say you want to start, our semester is very similar to yours. We start the school year at the end, mid to late August. If you would like to apply for an assistantship, which I suggest you do because it pays very well and covers your fees and gets you very involved, you have to apply very early, like January, or we have a cutoff date for best results for assistantships because it is competitive. So we have a certain date, and that's all on the website, or maybe it's in here. And we also have a graduate coordinator that is not me, who knows all of this, but sorry, it's not all my job, so I don't know. But I'll pass this around. ก็นิดนึงก็คือมันจะมีเวลาอยู่นะปกติเขาจะสมัครประมาณนี้แหละประมาณเดือนธันวามกราเนี่ยเพราะฉะนั้นไม่ใช่รอจบแล้วค่อยสมัครนะต้อง
ก่อนจบถึงสมัครถ้าจะจบแล้วไปเรียนเลยแต่ปกติเราก็จะทิ้งไว้ปีหนึ่งไปเที่ยวไปทะเลก่อนแล้วค่อยมาสมัครประมาณนั้นคำถามอื่นไหมถามภาษาไทยได้ฮะผมแปลให้ได้อ้าวถามมาจริงผมโง่ภาษาอังกฤษกับพวกคุณน่ะผมก็ไปเรียนได้ เพราะฉะนั้นเราสมัยนี้น่าจะไปเรียนง่ายกว่าสมัยผมสมัยอาจารย์บอยนี่กว่าจะรู้ว่ามหาลัยในอเมริกามีอะไรบ้างเราต้องไปกพ.นะฮะแล้วก็จะมีหนังสือเล่มหนึ่งรวมมหาลัยในอเมริกาก็จะเปิดอยู่เล่มนั้นแหละเปิดไปเปิดมานั่นแหละแล้วทีนี้พอจะสมัครเดี๋ยวนี้ทำไงกรอกออนไลน์สมัยผมต้องเขียนจดหมายไปที่มหาลัยนั้นเพื่อขอใบสมัครอีก2 เดือนต่อมาเขาจะส่งใบสมัครให้เราแล้วก็สมัครแล้วก็ส่งไปรออีก2 เดือนประมาณนั้นเพราะฉะนั้นของเราสะดวกมากเพราะฉะนั้นคือที่ผมพูดนี่ว่าคือทุกคนสามารถที่จะคิดว่ามันไปไม่ได้หรอกเราไม่มีตังค์เราไม่เก่งภาษาอังกฤษอย่าไปคิดอย่างนั้นผมไม่มีตังค์ผมไปได้มันต้องมีวิธีที่ไปได้นะฮะตอนนี้แต่คิดว่าอยากจะไปไหมก่อนถ้าอยากจะไปก็ตั้งเป้าแล้วก็ทำแล้วภาษาอังกฤษสมัยก่อนมันก็ไม่มีภาษาอังกฤษให้ฝึกเลยนะทีวีก็ไม่มี357เพราะนั้นผมก็ไปซื้อเขาเรียกว่าช็อตเวฟวิทยุช็อตเวฟเนี่ยเพื่อฟังคลื่นภาษาอังกฤษจาก VOA ก็ไปหาฟังเดี๋ยวนี้โอ้หนังสือก็มี student อะไรนะ Nation Junior อะไรพวกนี้ที่เป็นภาษาอังกฤษก็ไปหาฝึกภาษาอังกฤษกับตรงนั้นเราสบายได้เปรียบนี่ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยที่อาจารย์เขาพรีเซนต์ให้เราฟังเผื่อเราจะกระตุ้นเราในสักนิดหนึ่งก็ยังดีแล้วก็ตั้งเป้าอเมริกาไม่ได้ไปสิงคโปร์ก็ได้ไปนี่ก็ได้นะฮะอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นเพราะปี5ต้องคิดเรื่องนี้นิดหนึ่ง very very great lecture and good information hope can energize force them to prepare And they can email me anytime, ask questions, and I also forward it. yes ก็บอกว่าถ้ามีคำถามอะไรเดี๋ยวอีเมลถามได้ไม่มีปัญหาถ้ามีอาจารย์อยู่ที่นั่นนะรู้จักเรานี่โอ้กู๊ดเลยแต่ว่าเราต้องทำ requirement ให้อื่นให้ได้ทีนี้ TOEFL นะ TOEFL จริงๆแล้วเขาประกาศไว้เท่านี้นะบางทีแล้วเราทำไม่ได้แต่เราสมัครบางทีเขาก็รับเหมือนกันถ้าสมมติว่าช่วงหนึ่งคนสมัครก็ไม่เยอะหรือว่าคู่แข่งเราไม่เยอะหรือบางทีคะแนนเราดีภาษาอังกฤษเราไม่ดีเท่าไหร่หรือ portfolio เราดีอย่างเงี้ยเขาก็พิจารณาพวกนี้ประกอบกันเยอะอยู่เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวว่าเราไม่ถึง requirement เขา Thank you both it's very very good lecture and good opportunity for students and lecturers to participate in this so this section will end here thank you very much everybody